Phung kaham jotono no hwnkhe tabuk chwraino school tangna bagwi ri chum rwnani nai tongo, mane ready khainai school dress nai tongdi. To paikha bobo hwnkhe tabuk bono moja karnai, juta karnai hwnkhe thanglai sinai, nokholai sinai lewe lewe. Tala rwi tongo. Nongkhor laikha chwng tabuk thanglai sinai. Himdi baba swkang rwdi. Watwi ni habo bek bek wngjak ekdom. Sal thanda aram wng tongo. O chabi bo mar khai kiring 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 pungo. Chabi. Norok khan tongo tamo kiring kiring pungo hinwi chabi. Kwbangma hwnkhe norok khajak. Almari ni duita, nok ni kainwi. Kwbangma hwnkhe bo kiring kiring pung tongo to. Lama rogo watwi ri khele kwrwi kha. Sate bo chikon de. Bam suma talang wano. Bai tongkha kisa kisa khe. School phaiya tongmani sa abo. Tepsa tongkha sogwi nai. Borok rok phaino phaiya chwng sim dangno. Pherang da? Pherang kha. School o sok paikha na? Borok phaikha mani phaikha bwla borok motamuti. Bui phaikha ta kwbangma. Phaikha khe tongmani. Madam song phaikha ta. Sabo. Poris tongkho, rhymes se khairiya kho. Borok suti rw hwnwi. Bini loge loge thar tarango. Tini bwkhanai bwkhani ma khalbuya. Himya tongkha hwnkhe. O school bondo phuru hai yakung jora jora samani ang horo thuisi manliya. Bono bo suti, waisa no suti. Ei, aro juta baba. Dis kwrwi. Ei, doga ukologo juta, hwnkhe tei muitu manliya bo. Suti wngkha tabuk nogo thanglai sinai. Twi bag ang tiyano mama. Nogo borok kwrwi hinkhe nok pala rwi nok tongo khe chabi mama twi ta. Masa nogo phai nogo ta maha biyang tongkha. Saimaya le tala rwi kabo hinwi. Lengkha. Baba. Nogo sok paidi, sok paidi leng. Ba, pulung di borok ri kwtal kanjak sa. Ma. Hingke ni nwng thangmaya. Hingke nam twi. Leng suka tabuk no school ni phaiwi ri rok change khaijak hingke. Mui tamo songna naigwna chakumra bajar da khaina phungni brain bwtwi bo tongkho. Naitong nok chini video no paiyasak. Plung de. Plung de. Je muni uga de. Hi, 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 ri muni gila. Tam nung ke tai. Doti na phai koi kha. Oh, ma. Ma, nahari ko. Oh, oh, bamjaknai. Da, da. Sabo hwn, sabo hwn, ano purung athok se, aba purung athok se na. Gluk, gluk, gluk. Gluk, gluk, gluk. Hanje, Sanmari. Ni babu marke hamjago. No bo kalai khe hwnkhe. Ai, hina phajai. Pung tisong nogo thangkha, watwi tem tem wai tong hwnwi ri humui thanglaikha. Tini aichukni simi watwi wamani watwi se thangliya. Dogo sai kwlang re. Eh, lamthai tisa re bapa. Lamthai tisa re. Chini nokani halot ni hati watwi wakha pura nok bomtwi thang. Bwskango pora maya do, ang bono phwrwng chukha dina pora maya hinwi pencil bai sukarma je mwkhang dikhe kak thangkha, kukui thangkha ta. Ano bubukha. Do guys rokno sai khwnala. Mwkhang twi sare. Buphuru bo sare. Tangwi buja. Poriya hino. Eh, teisa poriya wngna da. Poriya. Poriya. Oro hai khe bread bai rai rwnai. Ang da tei kaisa kwkwi achai, tei kaisa kwkwi ama khanai ta. Tini school tam porikha saka de. Eko bo tini school o swimano bo 50 jora, hwnkhe tabuk 1 to swinai, omo homework rohormani teisa 50 jora homework rohoro. Haiphano borok yango swi rwliya, hwnkhe bo buji glak. Swidi. School ni phaikhe no bono ang homework complete khai rikhi bo tangwi sarigo hwnkhe porina simi. Hwnkhe homework khai paijak hwnkhe porina simi bwlwi hwnkhe sarigo homework bo khainai poda porinai aboni bagwi homework school ni phaikhe no complete khai rwo. Bo koyo. Pora maya hinwi bujao ang bai. 1 to 12 sojama se maya wng tongo hwnkhe ba. Hwnkhe diporni mui songliya, chakumra bazar khaisinai, berema bwtwi tongkha songwi. Hwnkhe ani bwsa khe chakumra kaiya bini bagwi khe chakumra bazar sokphaikhe alok bazar khe rijwnai. Tam. Ha? Uko songwi tongo baba. Chakumra bazar ni hwnkhe alok bazar sena bagwi eko alok phalajak. Eko alok bazar bo box sogwi rikha hwnkhe mungkhai mai kalai sinai. Hwnkhe sarik jorani kisa berai tongo nobar sip sip hwnkhe asta nobar thanda thanda phaio. Hwnkhe mama ani ukulok ukulok himwi tongo. Ari bwswk nobar phai tong thanda khe. Toma gari. Hwnkhe tini ni video aswkno wngsinai. Jotono sarik kaham. Ni baba kwtwi tongna pho.